আমি আচলতে খুবেই ভাল পাইছোঁ। ভাষা নাই ক'বলৈ যে আমি অসমীয়া কালচাৰবিলাক, অসমৰ জাতি জনগোষ্ঠী কালচাৰবিলাক আমি এনেকৈ জীয়াই ৰাখিব লাগিব। আমি আচলতে অসমৰ ভূমিপুত্ৰ, আমি খিলঞ্জীয়া মানুহ। খিলঞ্জীয়া মানুহে যদি ইজনে সিজনৰ অন্তৰ বুজি নাপাওঁ, তেতিয়াহ'লে কেনেকৈ হ'ব? গতিকে মই এই কালচাৰত আহি, এই যিটো প্ৰগ্ৰেমত আহি যিমানে ভাল লাগিলে, মই অন্তৰে আৰু ক'ব লগা ভাষা নাই। যে মই অদূৰ ভৱিষ্যতে এই প্ৰগ্ৰেমবিলাকত আপোনালোকে নিশ্চয় নিমন্ত্ৰণ জনাব, মই নিশ্চয় আহিম। আৰু আমি কাৰ্বি, ইয়াত বড়ো, মিচিং, কোচ, কছাৰী বুলি কোনো কথা নাই। আমি এটা বৃহত্তৰ অসমীয়া জাতি। এই অসমীয়া জাতিটো আমাৰ যিটো সংস্কৃতি জীয়াই ৰাখিব লাগিব, ধৰি ৰাখিব লাগিব। Neli kevang pen adim nanglele ko pen ke la-an arong mane monit atum la-an lapu anat ta mane cheparong thekji pu neli mathathe. Ta vang pen nangtheklong pen monit atum kadokave la-an aning cheparong thek. Lun anat punoi, kekan anat, kelun anat, an neli cheparong thek. Neli ketheklong pen ning sam ikpiklo. Lasi neli Karbi atum ta paphrang dun bomlo, kethek nangbat bomlo, nanglang bomlo, lasi neli message kipi atum ke lalo, bor-i pon bomnoi. Ning kehang along, ning kehang akam along sitame bor-i pon bomnoi. Akangtui keleji aphan ke la, bor-i pon bom te le pon bompo. Ning arong ikpiklo, neli ladak nangle dun pon. Cultural, not even in cultural pu kali he. Aporhe anat punoi, cultural anat punoi, ajat anat punoi, bor-i kenangsot. Jongsi bor-i ning aklong pen bor-ilo pute, kechunji ke lake. Majok ta nangkhang lo, chuning mek, lang neli pen message bang. Neli men ke Thare Salhon Bey, West Karbi Anglong, Kheroni.